Hai. Biu palibe saraga ram du. An pali bamme ntau kelu lu, ve mâ ning dau ve, lokat mâ sam dam le. Nkui telek, nkui ndei tun lu lei ze. Nkau nchui ge la ku mei be chi lu mâ kau mane te de. Dui ka'nchibe dui. Sungkling lua tat chang ra ze lua tap lei sui ze lua saum lei sui lua bambe dui ze. Luakeu, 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 dui rasam da ze lua tatbe gu dam da. Luakeu, luakeu, luakeu dadege kedei siabe. Kedei bam siabe lua dau ai dadege chi kedei siabe gene. Nkeu mei huak, keu mak ge dui ze, dangmang ni de chile sungkling lua chang abe dui ze. Dangmang gai dadege, dui ze, dui kibe dui dadege, pecheu pe, perata mak, pecheu tew mak. Ze lua tap ni se du chipaube kui ze dui, kedei kababe ramme de, luanggua, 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 lua pui ting, luanggua chi, kedei siabe leine hui, gua hui nchi chak lu ze lua huak, nkeu kadai lui ze, kadai ma, dui lua tap kai nibe du lua chang dai sing lu de chi lei. Dadege lua chang sing lu ze, gua chang dai lu ze, nkeu sungkling, nkeu chang dai lu chi lei. Dadege, chide kedei kahebabe bam du ze chi hedui ka'nchibe dui ne hui nchi chak kai bi de chi lei. Dadege anui gume mâ ning siabe ne mâ dam ba, mâ ning i kechangme ne ning dai lei mak ka ning hungsang di kau. Aze mâ ning ime ram ne comment ne, ro zun na comment tew lau ze nangnui du kiam mai de. Ai, apaube biu ibe bam ziene, ni ntau ai lu dadege, ntau kelu ai dege, mâ ning dau ai lu chine dam mai de. Haimena du tua da.